Bien, vamos a desactivar el sonido. Por ejemplo, cuando apretas un botón cualquiera, te aparece el sonido o todas las notificaciones mientras uno va 98, presionando. zona, alarma, ¿Sí? desactivar, Vamos a entrar a Configurar. configurar, una configuración, y se hace mediante el código 11. 1, 1, A partir de acá hay dos valores. 0 significa apagado, vamos a apagarlo, y 1 significa encendido. Programamos, salimos para atrás, ya se ve que está desactivado y lo activamos de la misma forma.